diferente de disfrutar el chicharrón es con Pork and Pop. Este chicharrón se mete unos minutos al microondas y se convierte en una botana ligera, crujiente y deliciosa. Está hecho 100% de cerdo, es keto y además destaca por su alto porcentaje de proteína. No te pierdas la experiencia de disfrutar de Pork and Pop, una botana diferente, deliciosa y lista en minutos.